d'autres frères et sœurs. E nā roto i teie nei tiʻaraʻa e faʻatere atoʻa nō teie nei piha tōroʻa, hōroʻa atoʻa te reira nō nei te fānaʻo, e haere fārerei i nā ʻĒtārētia e 52, ʻati aʻe te fenua Farāni. Et de développer le ministère liturgique au sein des communautés. E te faʻahoturaʻa te tuhaʻa nō te haʻamoriraʻa, te rituria, i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa e vai ra i Farāni. Et à ce sujet, je suis très heureux de voir que l'église de Arue a quand même bien développé ce domaine et je remercie ses responsables d'avoir mis en place justement cette trame liturgique qui est importante pour l'église. E māuruuru maitaʻi te ʻĒtārētia nō Arue, tō tātou tuahine Victorine, ʻo tei amo ra teie nei hopoiʻa i niʻa iāna, nō te faʻanahoraʻa te tāpura ʻohipa, nō te taime haʻamoriraʻa. Voilà, nous aurons peut-être l'occasion de revenir sur ce sujet une autre fois. E taime atoʻa tātou nō te hoʻi mai i teie nei tumu parau. J'ai choisi ce matin le psaume 98 comme thème de notre méditation. ʻUa māʻiti mai nō tātou i teie nei poʻipoʻi te Taramo e 98, te Taramo e 98, e tumu parau nā tātou nō teie nei poʻipoʻi. Et nous avons lu quelques versets de ce psaume. I taiʻohia nei mua ia tātou te tahi nau ʻīrava mai roto mai i teie nei Taramo. Et au verset 6, vous avez certainement noté quelques instruments de musique que l'auteur de ce psaume a voulu partager avec nous. E i roto hoʻi ra te ʻīrava 6, tē ʻite ra tātou i te faʻahitiraʻahia i te tahi mau ʻupaʻupa o te taʻata i pāpaʻi i teie nei puta e faʻaʻohipa nei nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Avec des trompettes et au son du cor. Tē nā ʻō ra, mā te mau pū e te ʻoto o te tūferi. Lancer des acclamations devant le roi, le Seigneur. Te haruraʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te ariʻi ra ia Iehova. Pousser des cris de joie devant le roi, l'Éternel. Nō reira, te faʻaharururaʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i mua i te ariʻi ra ia Iehova. Alors, ce matin, mes frères et sœurs, nous allons réfléchir sur cet appel de Dieu à son peuple à pousser des cris de joie puisque Jésus revient. I teie nei poʻipoʻi, e feruri hōhonu tātou i niʻa i teie nei manaʻo, i teie nei parau ē, ʻo te tauturu ai tātou ʻia haʻamaitaʻi i tō tātou ra Atua, nā roto i te reo hīmene. Mais le fait d'avoir précisé de quels instruments il faut utiliser dans cet accueil de Jésus, il y a quelque chose d'important ici à retenir. E i te fāriʻiraʻa i tō Ietu ra taeraʻa mai, te haʻapāpū mai ra te ʻīrava ia tātou, e aha te mau ʻupaʻupa ʻo tē faʻaʻohipahia nō te faʻahanahanaraʻa, nō te fāriʻiraʻa mai iāna. De quelle sorte d'instruments nous parlons ce matin ? Nō te hia mau huru ʻupaʻupa tā tātou e tāʻo parau i teie nei poʻipoʻi. Et pourquoi ils ont une importance dans le déroulement de ce retour de notre Dieu ? E nō te aha ʻua riro te reira mea faufaʻa rahi nō tātou i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa nō tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Des cris de joie. Te ʻotoraʻa o te mau ʻoaʻoa, te ʻoaʻoa. Et dans la version Nouvelle Segond de ma Bible, lancer des acclamations devant le roi, le Seigneur. E i roto i teie nei Pīpīria, tātararaʻa ʻāpī o te Pīpīria, tē nā ʻō ra, ʻia faʻaharuru i te haʻamaitaʻiraʻa i te ariʻi ra ia Iehova. Alors, j'aimerais ce matin peut-être apporter une nouveauté. Hinaʻaro paha vau e ʻāfaʻi mai i teie nei poʻipoʻi te tahi ʻohipa ʻāpī. Non pas pour faire du nouveau, mais pour nous aider à comprendre un peu mieux la signification de ce texte. ʻEiaha e hāmani i te tahi ʻohipa ʻāpī, e tauturu ai tātou ʻia mārama mai tātou te auraʻa o teie nei ʻīrava. C'est donc une illustration. Hōʻē ïa faʻahōhoʻaraʻa. Vous avez lu dans le verset qu'il y a l'instrument, le cor. Tē ʻite ra tātou, ʻia au i teie nei ʻīrava, tē vai ra terā ʻupaʻupa ʻo tē parauhia te tūferi. Donc il y a une différence Tē vai ra ïa hōʻē taʻa-ʻē-raʻa de la trompette. I faʻaauhia i te pū. Et j'étais heureux ce matin parce que j'ai même appris un nouveau mot en tahitien, le mot cor en tahitien. E ʻoaʻoa atoʻa te poʻipoʻi, nō te mea nā roto i te reo Tahiti, e ʻoaʻoa atoʻa, e ʻoaʻoa Tahiti atoʻa tō teie nei ʻupaʻupa. Parce que mon fils, Manutea, joue effectivement du cor. E nō te mea tāʻu tamaiti Manutea, tē haʻuti nei ʻoia i te tūferi. Alors on va lui demander ce matin de nous conduire dans cette atmosphère spirituelle que Dieu veut nous conduire aussi. Nō reira, e ani vau iāna i teie nei poʻipoʻi, e haʻuti mai ʻōna i te tūferi, nō te faʻahiʻoraʻa ia tātou. Afin de ressentir un petit peu cette vibration musicale, cet appel que Dieu nous donne qui va au-delà des mots, qui va, je crois même, toucher nos cœurs. ʻIa nehenehe te reira harururaʻa o teie nei ʻupaʻupa e haʻaputapū tō tātou ʻāʻau, e ʻia haʻamanaʻo ia tātou te mahana nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Et pendant que ce morceau musical vous sera joué ce matin, E te taime e haʻutihia ai i teie nei tūferi nei, essayez de réfléchir personnellement à cette question. E tāmata tātou i te feruri tātou iho i mua i teie nei uiraʻa. Pourquoi avec une trompette et un corps. Nō te aha te Pīpīria e parau ē mā te pū e i te tūferi? Voilà, je vous laisse méditer pendant que je demande à Manutea de s'avancer avec son instrument. Feruri noa ai tātou. Méditons sur ce moment musical. E feruri noa ai tātou, faʻaroʻo mai tātou i teie nei tūferi i hautihia mai e Manutea. Est-ce que ce moment méditation musicale vous a fait ressentir quelque chose ? ʻAita ānei teie nei ʻupaʻupa i faʻatupu i te ʻohipa i roto i te ʻāʻau? Je pense que oui. Tē tiʻaturi nei au ʻoia. Parce que nous sommes des êtres charnels faits de vibrations. Te mea, hāmani mai te Atua ia tātou ei taʻata, e tē vai ra te tahi mau uira, e La voix fait déplacer l'air. E tē amo nei i te reo i te tahi mau vevoraʻa. Et l'Esprit de Dieu, c'est le souffle. E te Vārua o te Atua ra, ʻo te aho atoʻa ïa. C'est pour cette raison que Dieu, à chaque fois quand il a un message important à donner à son peuple, Mau taime atoʻa e te Atua, ʻia hōroʻa ʻoia i te tahi parau faʻaau nō tōna ra nūnaʻa. Et que même les prophètes, au temps du peuple d'Israël, quand ils avaient une déclaration à faire au peuple, E tae atu te mau perofeta, ʻia faʻaineine rātou i te faʻaʻite i te tahi parau i te mau nūnaʻa. Ces messages étaient toujours précédés de sons de trompette et d'acclamation. E ʻua faʻaineinehia teie nei mau parau faʻaʻite nā mua roa i te tahi mau pū o te Ces instruments avant donnaient symboliquement la note du message qui allait suivre. Teie nei mau pū ʻo tē faʻaʻohipahia i te mataʻi, e faʻaʻoto ʻoia iāna, tē vai ra te tahi tāpaʻo, tē vai ra te tahi ʻohipa e vai ra i roto iāna. On veut dire la note spirituelle. Tē vai ra te nota nō te pae vārua. Alors, il n'y a pas mieux que l'instrument à vent pour exprimer ce souffle de Dieu. ʻAita e ʻupaʻupa hau aʻe te nehenehe i te mea ʻoutou i teie nei ʻupaʻupa faʻaʻohipahia i te aho mataʻi. Et tout ce qui respire, tout ce qui existe sur cette terre ressent cette vibration de Dieu. E te mau mea atoʻa e ora nei, e huti nei te aho ra, e tē ʻite ra rātou i terā mau uira e haʻuti ra i roto i tō rātou ra vārua. Psaume 98, verset 7. Taramo 98 ʻīrava 7. Que la mer retentisse avec tout ce qui s'y trouve, le monde avec tout ce qui l'habite. ʻIa haruru te tai e tōna ʻīraʻa, te ao atoʻa e tōna ra mau taʻata. Que les fleuves battent des mains. ʻIa paipai te mau pape i tō rātou rima. Qu'avec eux les montagnes poussent des cris de joie. E ʻia ʻūmere tahi te mau mouʻa atoʻa. Vous avez déjà vu des montagnes pousser des cris de joie ? ʻUa ʻite ānei tātou i te mau mouʻa i te ʻūmereraʻa? Vous avez déjà vu des fleuves battre des mains ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou te mau ʻānāvai pape i te haʻutiraʻa i tō rātou ra mau rima? Au sens littéral, non. I te auraʻa reta noa, ʻaita. Mais au sens figuré, au sens poétique, oui. I te auraʻa ra, faʻahoahoaraʻa, ʻoia tē māramarama nei ia tātou. C'est comme l'histoire de Laetitia, on n'a jamais vu un poisson parler. Mai te ʻāʻamu faʻatiʻahia mai te tuahine Laetitia, ʻaita tātou i ʻite ānei te hōʻē iʻa i te paraparauraʻa. Mais on a déjà entendu une histoire d'un poisson qui a donné une pièce d'argent. C'est Jésus qui raconte cette histoire. I faʻaroʻo aʻenei rā tātou te ʻāʻamu o te hōʻē iʻa i roto i te Pīpīria, ʻo tē ʻitehia i te tahi moni veo i roto i tōna ra vaha. Mais pourquoi tant d'exemples ? Nō te aha paʻi i rau e te rahiraʻa o teie nei mau hiʻoraʻa? Pour nous dire que rien n'échappe au regard de Dieu. Nō te faʻaʻiteraʻa mai tātou, ʻaore roa e hōʻē ʻohipa e maʻiri, mai roa mai te hiʻoraʻa a te Atua. Quand le souffle de Dieu crée l'être humain, ʻIa hāmani nei mai te aho ora nō roto mai te Atua, i hāmani mai ʻoia i te taʻata. Tout ce qui découle de la vie vient de Dieu. Pauroa te mau mea nō roto mai te ora, nō ʻō mai atoʻa ia i te Atua. Et même l'imaginaire, même l'imagination, même notre poésie vient de Dieu. Tae atoʻa atu tā tātou ra mau pehepehe, tae atoʻa atu i te mau mea e ferurihia nei tātou, nō ʻō mai te reira mau mea i te Atua. Le verset 9 du psaume 98 ʻĪrava 9, Taramo 98. Nous explique pourquoi tant d'expressions dans la Bible, tant de mots qui expriment cette grandeur de Dieu. Pourquoi ? E tē tātara mai ra te ʻīrava ia tātou, nō te aha paʻi nā roto i teie nei mau hōhoʻa nei, tē faʻahanahanahia ra, tē faʻateiteihia nei te Atua iho. Parce que cela exprime la présence de Dieu parmi nous. Nō te mea tē faʻaʻite mai ra te reira tō te Atua pārahiraʻa mai i roto pū ia tātou. Alors, est-ce que Dieu est physiquement présent avec nous ? Maori rā, ʻua pārahi tino roa mai ānei te Atua i roto pū ia tātou? Il est en esprit présent avec nous. ʻOia, tei roto pū ʻoia ia tātou, nā roto i tōna ra vārua. Mais bientôt, il sera physiquement avec nous, présent avec nous, parmi nous. Fātata rā i muri nei tātou, e vai e vai taʻata roa mai ʻoia, e parahi taʻata roa mai ʻoia i rotopū ia tātou. Et c'est ce que David a essayé d'exprimer aussi dans ce psaume. E ʻo tā Tavita atoʻa i tāmata na i te tātara nā roto i teie nei taramo. Car il vient pour juger la terre. I te mea tē haere mai nei ʻoia nō te haʻavā i te ao nei. Mais aucune crainte face à ce jugement. ʻEiaha rā tātou e mataʻu, e taiā i mua i taua haʻavāraʻa ra. Aucune peur de ce tribunal céleste. ʻAita tātou e taiā noa aʻe i mua i teie nei tiripuna i niʻa i te raʻi. Parce que nous avons le meilleur avocat qui puisse exister. I te mea tē vai nei tō tātou pāruru hau aʻe i te maitaʻi o tē vai nei. Avant même que nous nous posions une question face à ce jugement, il a déjà répondu. Hou noa aʻe tātou e faʻatae i te hōʻē uiraʻa i mua i teie nei haʻavāraʻa, e nā te Atua i te pāhono mai. Car son jugement est juste. I te mea, mea parau-tiʻa, e mea tano tāna ra faʻaotiraʻa. Il jugera les peuples avec droiture. Tē nā ʻō ra, haʻavā mai ʻoia i te mau nūnaʻa atoʻa mā te ʻāfaro. Et cette entrée finale de Dieu dans l'histoire de l'homme, E teie tomoraʻa hopeʻa tō te Atua i roto i te ʻāʻamu o te taʻata nei. Cette bienheureuse espérance que nous attendons tous, Teie nei tīaʻiraʻa, teie nei hoʻiraʻa mai tō Ietu tā tātou e tīaʻi nei. Se fera avec trompette et au son du cor. E ʻere ānei e tupu te reira mā te ʻumere e te pū a te Atua e te raʻi i te harururaʻa. Il y a deux épisodes importants dans l'histoire du peuple d'Israël où la trompette a joué un rôle très important. E piti taime faufaʻa rahi i roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera i faʻaroʻohia ai te ʻumereraʻa o te mau pū. Il y a d'abord au moment où Moïse devait rassembler le peuple qui était éparpillé dans le désert. Tē vai ra te taime haʻaputuputu e Mōte i te pupu taʻata o ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara. Car même s'ils étaient bien disposés en tribus, Noa atu ē ʻua ʻāpapa maitaʻi rātou, ʻia au te mau ʻōpū e vai nei i roto i teie nei nūnaʻa. Au moment des fêtes, il s'agissait de rassembler toutes les familles autour du sanctuaire. E te taime a tupu ai te ʻōroʻa, e au ia Mōte e haʻaputuputu te mau ʻutuāfare atoʻa, haʻati ai te hiero. Et nous pouvons lire un aperçu de cet épisode dans le livre des Nombres, au chapitre 10. E ʻitehia tātou i te mau tuhaʻa nō teie nei ʻāʻamu i roto i te Nūmera i te pene 10. Nombres chapitre 10. Nūmera i te pene 10. Premier verset. E te ʻīrava mātāmua. Le Seigneur dit à Moïse : Fais-toi deux trompettes d'argent, tu les feras de métal martelé. Elles te serviront pour la convocation de la communauté et pour le départ des camps. ʻUa parau maira Iehova ia Mōte, nā ʻō maira, e hāmani ʻoe e piti aʻe pū ʻārio, ʻia hōʻē ā māʻa ʻārio taʻatoʻa, ʻia hāmani ʻoe ra. ʻIa faʻaʻotohia e ʻoe e hope mai i te ʻāmuiraʻa e nō te mau pūhapa hoʻi ʻia haere ra. Quand on sonnera, toute la communauté se réunira auprès de toi à l'entrée de la tente de la rencontre. E ʻia ʻoto mai ra, ʻia faʻaʻoto-anaʻe-hia te pū, e faʻafātata pauroa mai te taʻatoʻaraʻa o teie nei nūnaʻa i te ʻūputa o te hiero. Là, le métal utilisé est un métal précieux. E te taoʻa o tē faʻaʻohipa i ʻō nei, tē ʻite ra tātou, e taoʻa hoʻo rahi ʻoia. Parce que l'appel est précieux, le moment est solennel. Nō te mea te piʻiraʻa e faʻataehia ra, e piʻiraʻa faufaʻa rahi roa, faufaʻa rahi, faufaʻa rahi roa. Tout aussi solennel lorsque Moïse a reçu les instructions de fabriquer les objets du sanctuaire, dont le chandelier. I fāriʻi mai e Mōte i te faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua ra, ʻia hāmani maitaʻi ʻoe, ʻia au te mau tauihaʻa tāʻu i faʻaue iā ʻoe, e faʻaʻohipa. Au chapitre 8, au verset 4, vous avez ici le détail. C'est aussi un objet martelé. I te pene 8 atoʻa i te ʻīrava 4, hōʻē atoʻa teie mau tauihaʻa o tei hāmanihia i te rima. Il était d'or martelé. E tē nā ʻō ra, e ʻauro fatafata ʻore taua vairaʻa rāmepa. Il s'agit donc du chandelier à sept branches. E ʻoia teie nei ia rāmepa ʻāmaʻa e hitu. En or. E ʻauro. Ici, nous sommes au chapitre 10 maintenant encore, avec les trompettes martelées d'argent. E hōʻē atoʻa ia parau nō te mau pū o tei hāmanihia i roto atoʻa, i roto o teie nei taoʻa nei i te ʻārio. Tous ces objets ont une valeur symbolique très forte. I te mea ʻo teie nei mau mauhaʻa atoʻa, tē vai ra tōna hōhoʻa faufaʻa rahi roa i mua i te Atua. Mais c'est la signification qui est encore plus forte dans notre compréhension. e te tātararaʻa rā, tā tātou e tāpeʻa mai, ʻua hau atu ai tōna faufaʻaraʻa i roto i tō tātou māramarama ra. Au verset 10, toujours dans le chapitre 10 du livre des Nombres. E i roto noa hoʻi te Nūmera i te pene 10, i te ʻīrava 10 ra. En vos jours de joie, lors de vos rencontres festives et de vos nouvelles lunes, vous sonnerez des trompettes. E te mau mahana ʻoaʻoaraʻa nō ʻoutou ra, i te mau mahana ʻamuraʻa māʻa ra, e tō ʻoutou mau marama ʻāpī ra, ʻāpī ra. En offrant vos holocaustes et vos sacrifices de paix, ce sera une évocation pour vous devant votre Dieu. Je suis le Seigneur, votre Dieu. E tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e faʻaʻoto ā ʻoutou i te pū, ʻia hōpoi ʻoutou i tā ʻoutou mau tūtia, tau vāhi i tā ʻoutou mau tūtia nō te maitaʻi ra. Voici comment se déroulait cette rencontre du peuple de Dieu avec Dieu lui-même. Teie mea nāhea te tupuraʻa i teie fārereiraʻa o te nūnaʻa o te Atua e o te Atua iho. Cette rencontre se faisait tout en musique. Tē tupu nei teie fārereiraʻa nā roto i te, tout en i te ʻuparaʻa, i te pehe. Puissance. I roto i te mana pūai. Avec joie. I roto i te ʻoaʻoa. Avec reconnaissance. I roto i te faʻatura te tahi, te tahi. Avec un esprit solennel. I roto i te hōʻē vārua tura. Mais aussi avec frayeur. E ʻoia atoʻa rā, i roto atoʻa te tahi auraroraʻa mataʻu. Avec une crainte. I roto i te tahi auraroraʻa faʻatura. Où Dieu n'accepte pas le péché. I reira, e ʻore te Atua e fāriʻi i te hara. Mais il accepte le pécheur. E fāriʻi rā ʻōna i te taʻata hara. Dans la mesure où la repentance ou l'action de grâce a été réalisée. I roto i te taime e ʻua faʻatupuhia te parau nō te fāʻiraʻa hara, e nō te aniraʻa i te faʻaʻoreraʻa hara. Alors je me pose cette question ce matin et j'espère que vous la posez. Pourquoi alors le psaume 98 ? E tē ui ra vau ia tātou i teie uiraʻa, te poʻipoʻi, e iāʻu iho nei, nō te aha paʻi te Taramo 98? Pourquoi ce psaume 98 rappelle un peu l'expérience du peuple d'Israël ? Nō te aha paʻi teie Taramo 98, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou te mea i orahia mai e ʻĪteraʻera? Pourquoi cet appel de David qui nous est lancé aussi, verset 4, psaume 98, acclame le Seigneur, terre entière ? Nō te aha paʻi i roto i teie ʻīrava 4, tē faʻahitihia te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova? Est-ce que le son de cette trompette est capable de résonner tout autour de la terre ? Nehenehe ānei te ʻotoraʻa o teie pū e ʻatutu e haʻati aʻe i te ao nei? Est-ce que, si on a compris ce texte, l'Église, qui est aussi porteuse d'un message, est capable d'envoyer un message tout autour de la terre ? Mai te peu māramarama tātou i teie ʻīrava, nehenehe ānei te ʻĒtārētia atoʻa e ʻāfaʻi, e faʻaʻatutu te parau nō te ʻevaneria ʻati aʻe i te fenua nei? Si nous disons oui ce matin, frères et sœurs, eh bien, allons plus loin. Mai te peu tē parau nei tātou ē, ʻoia i teie poʻipoʻi, e nuʻu atu ai tātou i mua. Car il y a à ce moment-là peut-être des choses à accomplir avant cette dernière étape. I te mea, i reira, tē vai ra te tahi mau tāpura ʻohipa e au ʻia ravehia. Il nous faudra vaincre certaines barrières. E au ia tātou ʻia upoʻotiʻa i te tahi mau faʻatāfifiraʻa. Briser des murailles. E ʻia vāvāhi i te tahi mau patu. Casser des murs. Vāvāhi i te tahi mau patu. Aller au-delà de certaines frontières. Haere nā niʻa mai i te tahi mau ʻōtiʻa. Où chaque étape que nous devons gravir, chaque épreuve, I roto i te mau taʻahiraʻa, e mau tāmataraʻa tā tātou e fārerei. C'est pour nous une victoire sur l'ennemi. Nō tātou rā, hōʻē ia upoʻotiʻaraʻa i te ʻenemi. Pour le peuple d'Israël, pour l'armée de Josué, à un moment donné, il devait vaincre l'ennemi. Mai te nuʻu a Iotua ra, hōʻē taime, e au ia tātou ʻia upoʻotiʻa i te ʻenemi. Et cet ennemi s'appelait Jéricho. E taua ʻenemi ra ʻo Ieriko ia. Et c'est au son de la trompette que cet ennemi a été vaincu. E ʻite mai tātou, mea nāhea te roaʻaraʻa te rē, maori rā, nā roto ia i te faʻaʻotoraʻahia te pū i roaʻa i te rē. Et c'est le sabbat que cette victoire a été remportée. E ʻāreʻa taua mahana ra, e tāpati hoʻi taua mahana ra i tupu ai taua ʻohipa. En tournant sept fois pour la septième fois. I tō rātou haʻatiraʻa i teie ʻoire nei, e hitu taime. Et en soufflant dans ce fameux instrument. E i tō rātou pupuhiraʻa i roto i teie ʻupaʻupa nei. Les murailles de l'ennemi sont tombées. Maʻiri ihora i te mau patu rahi nō Ieriko. Dieu nous réserve bien des victoires aussi en ce jour de sabbat. e te Atua atoʻa tē faʻaherehere mai nei, e rave rahi mau upoʻotiʻaraʻa nō tātou, nō teie nei tāpati. Mais peut-être que derrière chaque muraille de Jéricho, nous avons nos propres murailles personnelles. Pēneiaʻe rā, tē vai ra paha i muri mai i te mau patu tātaʻitahi, e tā tātou iho mau patu atoʻa i patu. Que Dieu nous demande de les abattre. ʻO tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻei, tūparari atu te reira patu tā ʻoe e hāmani ra. Il y a peut-être le mur de l'égoïsme. Pēneiaʻe te reira patu ra, tō tātou iho paha ia ʻāʻau miʻimiʻi. Il y a le mur de la convoitise qui est bâti là depuis tant d'années. Tē vai ra paha i terā pae ʻō aʻe mai te patu nō te nounou, e au atoʻa i vāvāhihia atu te reira. Il y a un petit mur du mensonge qui est là quelque part. Tē vai ra paha i terā ʻānau pae ʻō e raro mai te tahi atoʻa patu tāʻu i ʻite ra e patu paʻi nō te haʻavare, ʻo tē patu-atoʻa-hia. Ou un autre mur derrière de la convoitise. ʻAore rā te tahi patu e vai ra i ʻō e muri mai, e patu rahi nō te nounou. Vous avez vos propres murs et j'en ai aussi. E ʻere ānei, tē vai ra paha tā ʻoutou iho mau patu i patu na, e tē vai atoʻa nei tāʻu iho mau patu atoʻa. Mais la promesse ce matin, mes amis, Teie rā, parau fafau nō tātou i teie nei poʻipoʻi. C'est qu'au son de la trompette, Maori rā, mā te ʻoto, avec le souffle de Dieu, e nā roto i te aho o te Atua. Il est possible d'abattre toutes ces murailles Nehenehe teie nei mau patu atoʻa ʻia tūpararihia. Qui permettent aux familles de la terre de se retrouver. ʻO tē faʻatiʻa te mau ʻutuāfare atoʻa o te ao nei ʻia haʻaputuputu, ʻia ʻāmui. Puisque la muraille est tombée, I te mea ʻua maʻiri teie nei patu i raro. L'ennemi n'a plus de place. ʻAita atu ra e pārahiraʻa faʻahou tō te ʻenemi. Toutes ces pierres qui se sont écroulées Pauroa teie nei mau ʻōfaʻi ʻo tē hiʻa i raro. Nous servent maintenant à faire quoi ? Tauturu mai ra te reira ia tātou i te raveraʻa i te aha. J'ai eu l'occasion d'en parler au sein de notre famille il y a peu de temps. E fānaʻo atoʻa i te ʻāparauraʻa i te tahi manaʻo i roto iho i tō nei ʻutuāfare. Car dans notre famille proche, il est question aussi de pouvoir abattre certaines murailles qui existent. E i roto atoʻa tō nei ʻutuāfare, rave rahi atoʻa mau patu tā mātou e faʻaitoito nei i te vāvāhiraʻa. Oh, nous ne sommes pas des modèles, mais je sais que dans chaque famille, il y a le mur de la division. E ʻere mātou te hōʻē ʻutuāfare hiʻoraʻa faʻahiahia roa. Mais avec Dieu, il est possible de faire en sorte que ces pierres écroulées forment tout d'un coup un pont. Nā roto rā te tauturu a te Atua, nehenehe e faʻaʻohipa i terā mau ʻōfaʻi o te maʻiri, e hāmani i te tahi ʻēʻa turu. Où pierre après pierre, nous les plaçons de telle sorte qu'elles forment maintenant un passage. ʻIa nehenehe ʻōfaʻi i muri mai ʻōfaʻi, e hāmanihia te hōʻē ʻēʻa turu, e nehenehe tātou e tāpae i terā pae i ʻō mai. Une passerelle peut-être au-dessus d'un vide. Hōʻē ʻēʻa paha ʻo tē hāmanihia nā niʻa noa aʻe i te ʻaore. Le vide de la discorde. E te ʻaore nō te auraʻa ʻore i te tahi i te tahi. Le vide peut-être d'avoir pas mis Dieu au sein de nos familles. Te ʻaore paha i ʻore ra tātou i te tuʻu i te Atua i roto tō tātou mau oraraʻa ʻutuāfare. Car lorsque Dieu n'est pas présent, il y a une absence. I te mea ʻia ʻore mai te Atua i ʻitehia, tē vai noa ra te hōʻē ʻāpoʻo rahi i roto i terā vāhi. Et vous savez bien que l'homme a horreur du vide. E ʻua ʻite maitaʻi tātou, e ʻere te mea au nā te taʻata i te ʻaore. Et que forcément, tout vide sera remplacé par quelque chose. E mai te peu tē ʻitehia te tahi ʻaore i te tahi vāhi, e haere mai hōʻē ʻohipa nō te ʻōroi atu i te reira mea. Mais si ce vide n'est pas remplacé par l'Esprit de Dieu, E ʻia ʻore rā teie nei ʻaore e ʻōroihia e te Vārua o te Atua. Ce sont d'autres esprits qui seront heureux de venir les combler, tous ces vides. ʻO te tahi mau vārua ʻē roa, ʻo tē haere mai e ʻōroiroi i teie nei mau ʻaore ʻāpoʻo e vai ra. Qui causeront davantage de vide et de séparation. E rahi roa atu ai rātou i te faʻatupuraʻa i te ʻāpoʻo, e te ʻaore i roto i tō tātou mau oraraʻa. Alors, lorsque le vide est immense, E ʻia rahi roa atu i te reira nei ʻāpoʻo. Il faudra un travail colossal pour bâtir cette passerelle qui nous reliera maintenant. Tē ʻite ra tātou, e rahi atoʻa i tā tātou ʻohipa, nō te hāmaniraʻa i te tahi ʻēʻa, e nā niʻa ʻoia i te haere. Et parfois, on reconnaît même plus notre frère ou notre sœur. E te tahi mau taime, ʻaita tō tātou ʻite faʻahou ʻo vai tō tātou taeaʻe, ʻo vai tō tātou tuahine. Vous savez, on raconte l'histoire d'un homme qui marchait dans la montagne un jour. Faʻatiʻahia ra te hōʻē mahana te ʻāʻamu o te hōʻē taʻata ʻo tē haere ra nā niʻa i te mouʻa. Et alors qu'il gravissait cette colline, E te taime tē taʻuma ra ʻoia i niʻa i te mau ʻāivi. Il voit au loin une ombre. Tē ʻite ra ʻōna i te ātea ē i te tahi ata. Alors il se dit en lui-même, Parau iho ra ʻōna iāna iho. Oh, c'est un animal féroce. Ei, ʻanimara pūai taehae terā. Je vais m'en méfier, mais je vais continuer ma route. E au iāʻu e haʻapaʻo maitaʻi, e tāmau noa rā vau i tōʻu ra ʻēʻa. Et tout en marchant, il s'approche de cette ombre. E te taime, tē haere noa ra ʻoia, tē fātata noa atu ra ʻoia i taua ʻanimara taehae. Et la forme lui paraît beaucoup plus évidente. E iāna e fātata atu, mai te mea ra, tē māramarama roa mai ra te hōhoʻa o taua ʻohipa. Ah, il s'est rassuré, il dit, ah, c'est un être humain. Ā, ʻua maha iho ra tōna ra taiā, iāna e hiʻo mai te atu, ei, e taʻata teie. Je n'ai plus peur. ʻAita atu ra vau e riʻariʻa faʻahou. Alors il continue sa route. E ʻua tāmau noa ʻoia i tōna ra tere. Et arrivé assez près de telle sorte qu'il peut reconnaître vraiment cette forme humaine. E i tōna piri roa atu i pīhaʻi i te reira paʻi ʻohipa, e ʻite mau ʻoia e taʻata hoʻi teie. Les larmes ont commencé à couler. E ʻua tahe mai ra tōna roimata. Car il a reconnu son frère. I te mea ʻua ʻite atu ra ʻōna e, ʻua ʻite mai ra ʻōna tōna taeaʻe. Du bas de la vallée, en haut de la colline. Mai raro i te ʻāivi, e i niʻa roa i niʻa i te mouʻa. Cet animal féroce. Terā ʻanimara, mai te ātea e hiʻo tāna manaʻo ra e ʻanimara taehae. Est devenu son frère quand on est tout proche. E ʻua riro mai ra ei taeaʻe nōna iāna i fātata roa atu i pīhaʻi iho. Cette distance, mes amis, nous devons la combattre. Teie nei ārea, te mau taeaʻe, mau tuahine, ia tātou ia ʻaro. Mais il y a parfois les pièges des églises. Te tahi mau taime, tē vai ra te mau herepata a te mau ʻētāretia. Où on peut s'asseoir sur le même banc. Nehenehe e pārahi i niʻa hōʻē pārahiraʻa. Mais entre chaque banc ou entre chaque rangée, il y a parfois des petites murailles qui ont été bâties aussi dans notre esprit. I roto rā te mau ārea, e faʻataʻa nei te tahi pārahiraʻa, e muri mai te tahi pārahiraʻa, ā, tē ʻitehia ra te tahi mau patu i te teiteiraʻa mai. Le mur de la division. E te patu nō te ʻāmahamaharaʻa. Ces murs de manque d'unité. Terā ʻāmahamaha o te faʻaʻite ra i te ʻore e hōʻē. Mais je sais qu'à Arue, comme ce matin, pasteur, ce n'est pas le cas. ʻAita paha te reira mai Arue nei. Et cet après-midi, nous allons prier avec ce groupe d'action missionnaire. E nō teie nei ahiahi, e purehia nō teie nei mau pupu o te ʻohipa mitionare o te. Pour resserrer les liens. E o te faʻaitoito i te raʻatiraʻa e te tahi e te tahi. En vue de ce message qui doit être proclamé tel des trompettes et des cors parmi nous. Nō te faʻaineineraʻa i te pororaʻahia i teie nei parau, e ia mai te ʻumereraʻa i te pū, e mā te faʻaʻoto i te tūferi. J'aimerais maintenant vous proposer une deuxième illustration. Hinaʻaro vau e tuʻu mai ā mua ia tātou te piti o te hōhoʻa. Car dans le verset 6, quand vous lisez le mot cor, I roto i te ʻīrava 6, ʻia faʻaʻohipa tātou i teie nei taʻo o te tūferi. Il s'agit en hébreu du mot shofar. E nā roto i te reo Hepera, teie tāna parau nei, shofar. Il s'agit de la trompe. ʻOia, tē vai ra ia te tahi parau tātou hōʻē. D'une corne. Te hōʻē mai te tahi tara. Qui vient du bélier. Mai niʻa mai teie nei puaʻatoro ʻōviri. Parce que le peuple d'Israël utilisait aussi cette trompette naturelle qu'on appelle le shofar. Nō te mea tē faʻaʻohipa atoʻa nei te nūnaʻa ʻĪteraʻera i teie nei tara puaʻatoro ʻōviri, nō te faʻaʻoto i te pū. Que je vais demander à Manutea de me l'apporter. I ani vau ia Manutea, ʻia ʻāfaʻi mai terā tara puaʻatoro. Et cet instrument est toujours utilisé aujourd'hui en Israël chez les Juifs. Oui, e teie nei tau, tē faʻaʻohipa noa nei ia te nūnaʻa ʻāti Iuta, te taime pureraʻa, e faʻataʻi rātou i teie nei. Parce que cela leur rappelle l'alliance que Dieu a conclue avec Abraham au moment où il devait sacrifier son fils Isaac. I te mea, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te reira i te faufaʻa o tei faʻatupuhia i rotopū i te Atua e ʻo Aperahama nā roto i tāna tamaiti ʻo Itaata. Et au travers du bélier, Dieu a conclu une alliance perpétuelle qui a épargné la vie d'Isaac. E nā roto i teie nei puaʻatoro ʻōviri, i au te ʻāʻamu o te pupu tūtiaraʻa o Itaata, ʻua faʻaorahia mai Itaata nō roto mai teie nei tūtiaraʻa. Et avant le sanctuaire, E hou te hiero, te tētene. Quand ils n'avaient pas encore confectionné les trompettes martelées d'argent, E te taime hāmani nei rātou i te ʻupaʻupa, e te pū mea tūpaʻihia i te ʻauri. Ou pour les déplacements à la campagne ou en dehors du sanctuaire, E nō rātou mau tere i roto i te mataʻeinaʻa, ʻaore rā, i ātea aʻe i te hiero. C'est le shofar, SHOFAR, cet instrument qui est utilisé. E ʻo te shofar ia, teie nei ia ʻupaʻupa, hāmanihia te tara puaʻatoro, te faʻaʻohipa nō te faʻaʻoto. Et en soufflant à l'intérieur, il se produit un son. E ʻia puhi ʻoutou i roto i teie nei tarapoʻatoro, e taʻi mai, e vevo mai te tahi. Mais au-delà du sang, c'est ce symbole aussi qui est important de comprendre, mes amis, ce matin. E te auraʻa ra tā tātou e tāpeʻa mai i roto i te mea tā tātou e faʻaroʻo mai roto mai i teie nei. Parce qu'il est compris aussi dans le verset 6 du psaume 98. I te mea, tei roto atoʻa tōna tātararaʻa i te ʻīrava 6 i te Taramo 98. Alors Manutea va nous souffler un des trois sons que le peuple d'Israël entonnait au moment du rassemblement. Nō reira, e faʻaʻoto mai Manutea hōʻē o te mau taʻiraʻa, te taime haʻaputuputuhia ai ʻo ʻĪteraʻera. Normalement, ils sont plus de 1000 à entonner le son du shofar dans le peuple d'Israël. I te parau mau, ʻia au te ʻāʻamu, 1000 rātou mau taʻata ʻo tei faʻaʻoto i teie nei pū. Donc, il faudrait multiplier tous ces instruments. Nō reira, e au ia tātou ʻia matutu, ʻia faʻarahi i teie nei mau pū nei. Le livre des Chroniques, on a le détail de cet orchestre que Dieu avait institué parmi son peuple. E te puta Paraleipomeno, ʻo tē faʻatiʻa mai ia tātou te huʻahuʻaraʻa o te ʻāʻamu nō teie nei pū. Et au moment où le peuple devait affronter l'ennemi, quand ils étaient attaqués d'un côté, il y avait un autre son qui sera joué maintenant. E te taime faʻaue i te ʻenemi, e faʻaʻoto atoʻa e te mau tiʻa hiʻopoʻa i tā rātou ra pū nō te faʻaararaʻa atoʻa. Là aussi, c'est un son d'appel. Terā, teie atoʻa te tahi taʻiraʻa pū, nō te faʻatae te piʻiraʻa. C'est le son qui nous prévient que nous devons combattre. Teie te pū e faʻaara mai ra ia tātou, ia tātou ʻia aha, faʻaineine nō te ʻaroraʻa. C'est certainement un des sons aussi que Josué a demandé à son peuple de sonner au moment de la grande victoire. Terā atoʻa te hōʻē pū ʻo tā Iosua i ani tōna nūnaʻa ʻia faʻaʻoto te taime a upoʻotiʻa ai rātou. Alors, le dernier signal, c'est le signal qu'on peut appeler la sirène, l'alerte, l'alarme. Te toru o te taʻiraʻa pū, maori rā, e taʻiraʻa faʻaararaʻa teie, faʻaararaʻa. On a deux souffles, hein. Matthieu 24, verset 31. Mataio pene 24, ʻīrava 31. Nous sommes dans le Nouveau Testament, mes frères et sœurs. Tei tō tātou Faufaʻa ʻĀpī, mau taeaʻe, mau tuahine. Il y a un message aussi avec l'instrument que nous avons vu ce matin. Tē vai atoʻa nei hōʻē parau poro i ʻō nei, ʻāmuihia mai e te upaʻupa. Mais ce message se place juste avant le retour de Jésus. E tē ʻitehia nei teie nei parau poro, te tupuraʻa hou noa a Ietu e hoʻi mai ai. Il va avec le message des trois anges de Apocalypse 14. E haere ʻāmui ʻoia e nā parau poro o nā merahi e toru i roto i te ʻApotarupo pene 14. Comme vous le savez, ce sont des cris d'anges qui sont entendus dans le ciel. E mai tā ʻoutou i ʻite, te tahi mau piʻiraʻa nō roto mai te mau merahi faʻaroʻohia, te harururaʻa i niʻa i te raʻi. Mais ici, dans Matthieu 24, verset 31, I roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 31. On a les tout derniers instants qui se produisent sous nos yeux et que Jésus revient. Te mau hora hopeʻa roa te reira, e hou noa a Ietu e tae mai ai. Il enverra ses anges avec une grande trompette. E tono mai ʻoia i tāna ra mau merahi mā te pū rahi. Et ils rassembleront des quatre vents. E haʻaputuputu mai ia rātou mai roto mai nā poro e maha. Depuis une extrémité des cieux jusqu'à l'autre, ceux qu'il a choisis. Mai te tahi atu hiti o te raʻi, e tae roa atu i te tahi hiti o te raʻi, ʻo rātou ʻo tāna i māʻiti. Et j'aime bien dans la version tahitienne parce que c'est effectivement une grande trompette. E mea au roa nā roto i te tātararaʻa o te reo Tahiti, nō te mea e pū rahi mau ā te reira pū. Parce que dans l'Ancienne Segond, c'est la trompette retentissante. E i roto i te tahi atu Pīpīria, tē nā ʻō ra, i te pū o tei faʻaroʻohia, o tei taʻi. C'est-à-dire le shofar d'alerte, l'alarme. ʻOia hoʻi terā ia pū ʻo tē faʻaʻoto i te taʻi nō te faʻaararaʻa. Cette alarme qui réveille, qui nous alerte qu'il y a quelque chose qui se passe. Teie nei vevoraʻa nō teie nei pū ʻo tē faʻaara ia tātou e ʻohipa teie e tupu nei. C'est comme l'alarme d'une voiture ou d'une maison qui vient d'être cambriolée. Mai terā pū e taʻi ra i roto tō tātou pereʻoʻo, te taime e totoʻahia ai te pereʻoʻo. Jésus n'a pas dit : « Je viendrai comme un voleur. » ʻAita ānei Ietu i parau ē, e tae mai vau mai te taʻata e ʻeiā ra te huru. Alors ne soyez pas étonnés que l'alarme va sonner quand le voleur arrive. Nō reira, ʻeiaha tātou e māere, e taʻi taua pū ra i te taime a tae mai ai te hora. Mais cette alarme, c'est bien plus que ça. E taua pū faʻaara ra, ʻua hau aʻe atu ra i te reira. C'est quelque chose qui va nous prendre de l'intérieur. Hōʻē rā ʻohipa ʻo tē haru mai tātou, mai roto mai tātou iho. Parce qu'on va se rappeler des combats que nous avons menés avec Dieu. I te mea i reira tātou e haʻamanaʻo ai i terā mau ʻaroraʻa rahi tā tātou ʻaro e te Atua. De ces murailles qui se sont effondrées, de ces Jéricho qui ont été vaincus. Pauroa terā mau Ieriko ʻo tē upoʻotiʻahia mai tātou i roto tō tātou nei oraraʻa. Et lorsque nous entendrons cette sirène, E ʻia faʻaroʻo tātou i teie nei mau pū faʻaara. Comme tous les mercredis du premier du mois, vous avez entendu cette sirène qui résonne pour des tests. E pauroa te mau mahana toru atoʻa faʻaroʻo mai tātou i terā pū faʻaara mai terā pae, mai terā pae mai. Mais là, ce sera plus un test, ce sera la réalité. Teie, e ʻere rā te pū faʻaara tāmataraʻa noa teie, e pū faʻaararaʻa mau rā. Une grande trompette retentissante. E pū rahi mau ʻo tei faʻaʻoto i tōna ra pū. Qui nous rappellera toutes les promesses que nous avons entendues, que nous avons gardées dans nos cœurs. E ʻo tē faʻahaʻamanaʻo mai tātou te mau parau fafau atoʻa tā tātou i tāpeʻa noa na i roto i tō tātou ra tiʻaturiraʻa. Ce Jésus que vous avez vu allant au ciel Teie Ietu ʻo tā ʻoutou i ʻite atu, i te haereraʻa atu i niʻa i te raʻi. Reviendra de la même manière. ʻOia atoʻa ia i tōna ra hoʻiraʻa mai, mai te reira atoʻa. Que votre cœur ne se trouble point. ʻEiaha e huruhuru i tō ʻoutou nei ʻāʻau. Je vais vous préparer une place et je reviendrai. Tē haere nei au e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, i muri mai, e hoʻi faʻahou mai au. Toutes ces promesses nous feront vibrer. Pauroa teie nei mau parau e fafau, e faʻatupu ia i te tahi ʻohipa i roto ia tātou. Et comme David l'a exprimé par des poèmes, par des chants. Mai tā Tavita atoʻa i faʻaʻite i te reira nā roto i te tahi mau pehepehe, nā roto i te tahi mau hīmene. Nous serons dans l'acclamation et nous allons pousser des cris de joie, tellement notre joie sera immense. E ʻitehia tātou i roto i te harururaʻa, i te haʻamoriraʻa i te Atua, e tō faʻaʻiteraʻa i tō tātou ʻoaʻoa, ʻia ʻite atu tātou iāna. Et autant que nous sommes, nous serons tous, chacun individuellement, des trompettes retentissantes de cette promesse qui se réalise. E te rahiraʻa tātou e vai nei, faʻahōhoʻa atoʻa tātou mai terā, mai teie pū ʻāruʻe iho nei ra, ʻo tē faʻaara atoʻa ra i te tahi pae, teie Ietu e hoʻi mai nei. Mais ma prière ce matin, Tāʻu nei rā pure nō teie nei poʻipoʻi. C'est pour ceux peut-être qui n'entendront pas cette alerte. Nō rātou paha ʻo tei ʻore paha i faʻaroʻo mai i taua pū i te ʻoto ra. Ou qui n'auront pas été habitués à entendre ce son. ʻAore rā, ʻaita paha tō rātou tariʻa i tau, i mātau, i te faʻaroʻo i te auraʻa o teie nei mau pū. Parce que tous les exercices d'alerte qui ont été effectués n'ont pas été préparés suffisamment. Pauroa te mau tāmataraʻa i tāmatahia nō teie nei mau pū faʻaara, nō te mau ʻati, ʻaita paha te reira mau tāmataraʻa i faʻanaho maitaʻihia. Et pourtant, chaque sabbat, sabbat après sabbat, nous répétons sans cesse cette dernière acte de l'histoire du monde. ʻĀreʻa hoʻi, tāpati muri mai tāpati, te faʻaara tāmau noa nei hia hoʻi, te faʻaara tāmau noa hia ra tātou, parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Et peut-être des places vides sont encore là et nous devons les combler. Pēnei aʻe tē vai ra te tahi mau vāhi i niʻa i te mau pārahiraʻa, e ʻaita taʻata e pārahi ra i reira, e au terā mau vāhi ʻia Ou dans nos foyers, il y a peut-être des enfants ou des parents qui doivent revenir à la maison. ʻAore rā, tei roto paha i tō tātou mau ʻutuāfare, te tahi mau pārahiraʻa, tē vai noa ra, e ʻaita taʻata faʻahou e pārahi ra i niʻa iho. Alors je fais cette prière avec vous ce matin. E nō reira, tē rave nei vau i teie nei pure, e ʻoutou atoʻa i teie poʻipoʻi. Que nous soyons libérés de tout ce poids que nous donne parfois cette vision de l'avenir. E ʻia faʻaorahia tātou i roto i teie nei mau mea ʻo tē faʻateimaha ra i tō tātou nei tāpono, i roto i tō tātou nei oraraʻa i teie nei mahana. Si nous avons cette crainte, Mai te peu tē vai ra i roto ia tātou i terā mataʻu. Faisons confiance à la main de Dieu. Nō reira, tiʻaturi pāpū tātou i te rima faʻaora o te Atua. Ce qu'il nous demande, c'est que nous soyons des messagers de joie. Tāna e ani mai ra ia tātou, ʻia riro tātou e mau ʻāfaʻi parau, e mau veʻa ora nōna. Et que nous disons : Viens, Seigneur Jésus. E ʻia parau tātou, haere mai, tō mātou ra Fatu Ietu Metia. Et l'église de Arue dit ce matin : Maranatha, viens, Seigneur Jésus. E parau te ʻĒtārētia, Maranatha, haere mai rā, tō mātou ra Fatu Ietu Metia. Pour conclure, je vous invite à écouter les paroles de ce chant. Ei ʻōpaniraʻa, e ani ra vau ia tātou e faʻaroʻo maitaʻi mai tātou i te mau parau o teie nei hīmene. Afin que Dieu nous bénisse et nous accompagne pour le restant de ce sabbat. ʻIa nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai tātou, e i roto atoʻa i te toeʻa o teie nei mahana tāpati. Libre de nos chaînes, nous marchons vers toi. Ta main souveraine affermit nos pas. Armés de lumière, couronnés d'éclat, soyons sur la terre messagers de joie. Alléluia, que ton règne vienne, Maranatha, viens Jésus, règne en Proclamons sa grâce au cœur de la nuit. Recherchons sa face au cœur de sa vie. Célébrons sa gloire, bannissons la peur, chantons sa victoire. Jésus est vainqueur. Alléluia, que ton règne vienne, Maranatha, Jésus règne Alléluia, que ton règne vienne, Maranatha, Jésus règne en moi. Nous pouvons nous lever, nous allons prier ensemble. Notre Dieu, nous voulons t'adresser cette prière. Tō mātou Atua, hinaʻaro ʻāmui nei mātou e faʻatae atu i teie nei pure iā ʻoe nei. Une prière de réponse à ton appel. E pure pāhonoraʻa i mua i tā ʻoe ra piʻiraʻa. Car lorsque nous disons Maranatha, ʻIa parau hoʻi mātou ē Maranata. Nous disons en même temps, Jésus revient bientôt. Tē parau atoʻa ra mātou ē, ʻua vave Ietu i te tae mai. C'est une promesse qui date dans les Écritures bibliques. Hōʻē e parau ʻo tei faʻahitihia i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Mais qui est tellement d'actualité au vu des circonstances et des événements d'aujourd'hui. ʻO tei tano rā i roto i te tau tā mātou e ora nei i teie nei mahana, ʻia te mau ʻohipa tā mātou e mātaʻitaʻi. Tellement important que chaque message que nous donnons, E te rahi o te faufaʻa i te mau parau atoʻa tā mātou e faʻaʻite nei. Chaque exemple que nous donnons, Mau hiʻoraʻa atoʻa tā mātou e hōroʻa nei. Chaque parole que nous donnons E te mau parau atoʻa tā mātou e hōroʻa nei. Est comme une trompette retentissante qui annonce ton retour. ʻUa riro ʻoia ïa mai te tahi pū, ʻoto pūai ra ʻo tē faʻaara, faʻaʻite ra tō Ietu taeraʻa mai. Alors, Seigneur, nous faisons humblement cette prière. E nō reira tō mātou Fatu, tē rave mā te haʻahaʻa mātou i teie nei pure. Car nous venons avec humilité. Tē haere mai nei mātou i mua iā ʻoe mā te haʻahaʻa. Sachant que parfois cette trompette peut-être sonne faux. E mā te ʻiteraʻa mātou iho i te tahi mau taime, tē hape nei paha i tā mātou nei pū i te ʻotoraʻa. Ou alors parfois elle est un peu cabossée. ʻAore i te tahi mau taime, ʻua pārahurahu paha teie nei pū. Mais tu le dis toi-même dans ta parole, tu nous as choisis. ʻUa parau ra ʻoe mātou iho, e nā ʻoe mātou i māʻiti. Et tu nous as fait comme des instruments. E ʻua hāmani ʻoe mātou mai te tahi ʻupaʻupa. À ton service. I te tāvaniraʻa iā ʻoe. Car tu n'as que nous pour parler à des êtres humains. I te mea ʻo ʻoe anaʻe, ʻo mātou anaʻe e vai nei nō te faʻahitiraʻa tā ʻoe parau i te mau taʻata haʻati ʻē. Seigneur, merci pour cet appel. Tō mātou Fatu. Merci surtout pour ce signal d'alarme qui existe. Māuruuru hoʻi rā iā ʻoe nō teie nei pū faʻaara o tā mātou i māramarama iho nei. Et qui nous permettra d'être prêts au moment venu. ʻO tē faʻatiʻa mai mātou ʻia vai ineine noa, ʻia tae mai taua hora. Que ce message soit une bénédiction pour l'église de Arue. ʻIa riro teie nei parau faʻaitoito e haʻamaitaʻiraʻa i te ʻĒtārētia nō Arue. Et que son pasteur ainsi que ses responsables en soient également bénis. Tae atoʻa atu i tōna ʻorometua e te mau faʻatere atoʻa, ʻia haʻamaitaʻihia rātou pāʻatoʻa. Et que toutes les familles de cette église soient fortifiées par cet appel. E ʻia nehenehe te mau ʻutuāfare atoʻa i roto i teie nei ʻĒtārētia, ʻia faʻaitoitohia i roto i teie nei piʻiraʻa. Alors que cet appel est lancé à toutes les familles de la terre, Seigneur. E i faʻataehia i teie nei piʻiraʻa i te mau ʻutuāfare atoʻa o te fenua nei. C'est également une bénédiction pour toutes les familles qui sont en visite ici ce matin. E ʻua riro atoʻa te reira e haʻamaitaʻiraʻa nō te mau ʻutuāfare atoʻa tē tomo mai i roto i te fare. Qu'elles puissent rentrer chez elles maintenant en ayant à l'esprit les sons qui ont été donnés ce matin. ʻIa nehenehe ʻia hoʻi atu rātou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻia vai tāmau noa teie nei pū i te ʻotoraʻa i roto i tō rātou ʻāʻau. Et que cette musique, ces chants ne soient pas sans effet sur leur vie. ʻIa nehenehe teie nei reo hīmene, teie nei mau ʻupaʻupa, ʻia ʻore, ʻia vai noa mā te ʻore e ʻohipa i roto ia rātou. Mais qu'il y ait transformation, qu'il y ait progrès. ʻIa ʻitehia rā te tahi tupuraʻa, ʻia ʻitehia rā te tahi taui pāpūraʻa. Seigneur, nous voulons te dire merci aussi pour ce sabbat. Hinaʻaro atoʻa mātou e parau iā ʻoe, māuruuru nō teie nei tāpati. Et pour toutes les grâces que tu nous fais en ce jour. E te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e fāriʻi nei i roto i teie nei mahana. Et l'Église ce matin dit Amen. E tē parau nei ʻo ʻĒtārētia i teie poʻipoʻi, ʻāmene. Et elle dit aussi gloire à Dieu. E tē parau nei ʻoia, ʻia hanahana te Atua. Nous prions dans le nom de Jésus. Tē pure nei mātou i te iʻoa o Ietu Metia. À lui tout l'honneur ce matin. Nōna te hanahana i teie nei poʻipoʻi. Amen. ʻĀmene. Amen. Auprès de